Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит априватизациа ззураны иҟоу ахыбрақәа рсиа. Аҟәатәи аџьармыкьа иаакәыршаны иҟоу амҩақәа рыҟаҵара иалагеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа дыргәаладыршәеит иналукааша аҵарауаҩ, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Иури Воронов. Уи дҭахеижьҭеи уаҵәы 20 шықәса ҵуеит. Иахьа 7 шықәса ҵит Венесуела Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи. Убри инадҳәаланы Рауль Ҳаџьымба ашәҟәы изишьҭит Боливариантәи Ареспублика Венесуела апрезидент Николас Мадуро Морос. Аԥсны ҳаҭырла иргәалашәоит Уго Чавес ихьӡ. Уи иҟаиҵаз аполитикатә ҭакԥхықәра ду зцыз ашьаҿа иабзоураны ҳтәыла ахьыԥшымра азханаҵеит Ареспублика Венесуела. Шәҳәынҭқарра иқәынхо ажәлар ибзианы ирдыруеит ахақәиҭреи ахьыԥшымра рыхә ахьынӡаҳаракуи. Ҳара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Венесуела анапхгареи уи ауаажәлари иаҳзыҟарҵо гәык-ԥсыкалатәи адгыларазы ҳәа азгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымба иишьҭыз ашәҟәаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ихантәаҩрала иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Уи аҟны излацәажәоз азҵаарақәа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аиҳабыра реилазаара ақәҵарала Дмитри Осиа дҟаҵоуп ареспублика аимадареи амассатә коммуникациақәеи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа еиҳаб ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә абиуџьет усбарҭақәа русуцәа рхыԥхьаӡара армаҷра аҳәынҭстандарт аҟны ишымҩаԥгаз атәы иҳәеит уи ахаҭарнак. Иара иажәақәа рыла, 15% аусуцәа рхыԥхьаӡара рмаҷын, уажәы аус руеит 49-ҩык. Аиҳабыра ари аинформациа ҳасаб азуны ақәҵара ҿыц рыдыркылеит. Аиҳабыра русура ацҵара азин ҟарҵеит аӡиас Мықәи Бзыԥи ахаҳә рҭганы изго анаплакқәа. Аиҳабыра убасгьы иақәшаҳаҭхеит Гагра араион ахадара ражәалагала инақәыршәаны Лӡаа ақыҭан аԥсшьарҭатә хыбра аргылара. Убасгьы Аҟәа ақалақь анапхгара ражәалагала инақәыршәаны азин ҟаҵан аусуҩ центр аҟаҵара. Аиҳабыра убасгьы иақәшаҳаҭхеит аҳҭнықалақь аҿы аԥсшьарҭа ҩны ахьдыргыло адгьыл азалхра. Ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Аҟәа араион аӡиас Гәымсҭа ахықәан аԥсшьарҭа аргылара. Гагра араион агрофирма Гагрыԥшь ирааӡоз ацитрустә шәырқәа ашәҟәы ианырхит рхархәара аҿҳәара ахьынҵәаз инамаданы. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит априватизациа ззыруран иҟоу ахыбрақәа рсиа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәныҟатәи аусқәа рминистр аҟны имҩаԥысит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа рԥылара. Уаҟа иалацәажәеит октиабр 6-7 рзы имҩаԥысраны иҟоу изаамҭанытәи аиҿцәажәарақәа 33-тәи раунд аҟны излацәажәо азҵаарақәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба иҳәеит аԥсуа ган дшазыхиоу араунд. Иара убас агәыӷра ааирԥшит урҭ лҵшәа бзиала имҩаԥысып ҳәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр иазгәеиҭеит аиҿцәажәарақәа рҟны ашәарҭадара иадҳәалоу азҵаара шакәу ихадароу, аха убри инаваргылан аԥсуа делегациа аҭагылазаашьа шамоу агуманитартәи, аекологиатәи зҵаарақәа рышьҭыхра. У нас много важных вопросов в повестке дня, и мы готовы их в духе конструктивизма рассматривать. Есть, в общем-то, о чём говорить, тем много. Ну вот, но мы настроены позитивно на предстоящий раунд. Вот. И мы, конечно, рассчитываем на ваши добрые услуги для того, чтобы сделать переговоры максимально эффективными и продуктивными. Аҟәатәи аџьармыкьа иаакәыршаны иҟоу амҩақәа хԥа акатран рықәҵара иалагеит. Аусурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аџьармыкьа агәаҭараан иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Араҟа акатран ақәҵара иалагаанӡа ихыркәшан аусурақәа актәи ретап. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥсахын аӡымҩангагақәа зегьы, анаҩс ажрақәа ҭыӡәӡәааны ахаҳә рҭаԥсаны ишьыхын. Убри анаҩс ауп ианиасыз акатран акарҭәарахьы. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, аусурақәа хацыркуижьҭеи уажәшьҭа мчыбжьык иназынаԥшуеит. Амҩа аремонт знапы алаку русура еиԥҟьаӡом. Амш ирнаҭар урҭ аџьармыкьа иавго амҩақәа ахԥагьы хымш рыла акатран рықәырҵоит. Апроект аетапқәа зегьы ирыхҭынҵоуп 12 миллион мааҭ. Арҭ аусурақәа рхыркәшара анаҩс ииасхоит аџьармыкьаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иазԥхьагәаҭоу егьырҭ ауснагӡатәқәа рахь. Ижьҭеи мчыбжьык ҵуеит. Иара абри асфальт ақәҵара убас иҟоуп. Ишыжәбо еиԥш, абарҭ зны ажрақәа иҟаз егьи зегь ҟарҵеит. Нас ирыӡәӡәеит агәам зегьы. Уажәахьа ушьҭа зегьы еимариашаны зегьы ақәҵара иалагеит. Хымш рыҩныҵҟала Иашаны абарҭ амашьынақәагьы абри иззеилымкаауа амашьынаныҟәцаҩцәа рацәаны иҟоуп, аха ГАИ егьи зегьы абри ааганы иҳаргылт, иаҳԥырхагамхарц азы. Ԥырхага ҳмоур, амш иаҳнаҭар, хымш рыҩныҵҟа аџьармыкьа иаакәыршаны зегьы абри Арӡынба имҩа, Варданиа имҩа, Гәлиа имҩа, Џьон уаанӡа хымш рыҩныҵҟала иҟаҳҵоит. Кыр шықәса имҩаԥысуаз аремонттә усурақәа рышьҭахь иаарласны аусура иалагоит Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа. Иацы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гооу ахәышәтәырҭа аколлектив дыдирдырит аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба. Иазгәаҭатәуп иара Склифосовски ихьӡ зху аинститут аспирантура аушьҭымҭа шиакәу. Аҵыхәтәантәи аамҭазгьы араионтә хәышәтәырҭаҿы ҳақьымс аус иуан. Анапхгаҩ ҿыц иҭабуп ҳәа реиҳәеит ирҭаз агәрагаразы. Иҳәеит илшо зегь шыҟаиҵо араион ауааԥсыра хыҭабзиара ҳаракыла рықәшәтәразы. Аизараҿы иқәгылаз Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа иҳәеит ауааԥсыра ахәышәтәырҭа аартра иазыԥшуижьҭеи кыр шҵуа, урҭ ақәгәыӷуеит, даҽа қалақьк ашҟа имцакәа, абраҟа иахәҭоу ацхыраара роуп ҳәа. Араион ахада аҳақьымцәа агәра диргеит, араион анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо ахәышәтәырҭа ацхырааразы. Сентиабр 11. Ари амш аԥсуа ҵарауаа рзы илахьеиқәҵаратә мшуп. 20 шықәса раԥхьа ари амш аҽны ацәгьоуцәа иҭдырҟьаз ахы иҿахнаҵәеит аҵарауаҩ ду, кавказҭҵааҩы, аполитик Иури Воронов иԥсҭазаара. Иахьа ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз астолгьежь азкын аҵарауаҩ ду игәалашәара. Астолгьежьаҿ ицәажәоз иазгәарҭон Иури Воронов аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы илагала ду атәы. Еиҳаракгьы уи ӷәӷәан аԥсуа-қырҭуа еибашьраан. Иури Николаи-иԥа Аԥсны иазкны иалаирҵәоз аинформациа, ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рзы аҳәаанырцә аиаша днарҳауан. Уи аамҭа иалагӡан Урыстәыла, Польша, Британиа ду уҳәа аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҿы иҭыҵуаз акьыԥхь аҿы ианиҵахьан 100 инарзынаԥшуа астатиақәа, аиҿцәажәарақәа, азгәаҭақәа. Усҟантәи аамҭазы, иахьатәи аҭоурых аҿы, аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых ҿаҿы Воронов ихьӡ наӡаӡа иаанхоит. Уи иџьабаа ӷәӷәоуп аԥсуа наукаҭҵааҩык иаҳасабала, политик усзуҩык иаҳасабала. Ҳарҭ ус ицаҳауан, ҳаизааигәан, иахьатәи игәалашәара алахь еиқәнаҵуеит. Аамҭа уадаҩқәа раангьы иара еснагь арҿиара инапы алакын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз, иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Иара авторс дрымоуп 10-ла ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Аибашьра ашьҭахь 1995 шықәса рзы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан, хылаԥшра риҭон акультуреи асоциалтә зҵаарақәеи. Иури Воронов дипломатк иаҳасабалагьы изныкымкәан жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәагьы дрылахәхахьан. Иара иԥсҭазаара зегьы зыдҳәалаз, иԥсеиԥш бзиа иибоз иԥсадгьыл Аԥсны акәын. Аиаша зҭахымыз рацәан, уи анаука усураҿгьы иаҿагылаз рацәаҩӡан. Аха ари аамҭазы, аибашьра аныҟала аамҭазы, Ворон ииҳәоз ҽа хырхаҭак аман. Уи дыԥсуан, гәаныла, гәаҭала, шьҭрала дыԥсуаӡамызт. Убри аҟынтә ииҳәоз иаҳа иахнеишьа инеиуан. Апатриот, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, аҵарауаҩ Иури Воронов дҭархан Аҟәа, сентиабр 11, 1995 шықәса рзы. Аҵарауаҩ игәалашәара иазкыз астолгьежь аҿы иқәгылоз аӡәырҩы ирҳәеит уи иахьа иҟамзаара ҳтәыла аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа анырра ӷәӷәа шанаҭо. Абри еиԥш иҟаз ауаҩы дахьчатәын, ахьчаҩцәа иваргылатәын, избанзар, ари иҵегьы даҳҭахын, Аԥсны ахақәиҭра азааҳгеит, аха Аԥсны наӡаӡа ихьчатәын, иахьа Аԥсны зхаҵара анамоу иҵегьы ҳҿахәы зҳәоз уаҩуп ҳәа дыԥхьаӡан, иахьагьы иара иҩымҭақәа иҭыҵуа рыла аԥсуаа рҿахәы иҳәоит, аха абри дахьҳзымхьчаз даара гха дуны зегьы иҳамазар ҟалап. Есышықәса еиԥш сынтәагьы сентиабр 11 рзы еицырдыруа ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩы, аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩы Иури Воронов данҭахаз амш аҽны уи анышә дахьамадоу Аҟәа агәаны ашәҭқәа шьҭарҵаран иҟоуп аҵарауаа, аполитикцәа, Иури Николаи-иԥа дыздыруаз ашкол хәыҷқәа. Аҵарауаҩ ду, Аԥсны азааԥсаҩ ихьӡ наунагӡа ҳтәыла аҭоурых аҿы иаанхоит. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ахәылбыҽха 18 сааҭ рзеиԥш Аҟәа араион Гәымсҭатәи ацҳахь инаго амҩаҿы амашәыр ҟалеит. Амашьына лас аԥсҟы зкыз измырманшәаламкәа амаршруттә такси дасит. Уи иахҟьаны амаршруттә такси апассаџьырцәа шҭатәаз иааҳәит, иаразнакгьы амца акит. Уи аҩныҵҟа иҟан 16-ҩык апассаџьырцәа. Урҭ рахьтә аӡәы дхәыҷын. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи азинхьчаратә усбарҭеи русзуҩцәа. 10-ҩык рҿынӡа апассаџьырцәа наган Аҟәатәи араионтә хәышәтәырҭахь еиуеиԥшым аахақәа рыманы. Урҭ ирылаз хышықәса зхыҵуа ахәыҷы инапы ԥҵәоуп. Амашәыр ҟазҵаз амашьына лас Мазда аԥсҟы зкыз рацәак акгьы имыхьит. Ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа еиуеиԥшым аахақәа зауз апассаџьырцәа амедицинатә ацхыраара рырҭоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәа ацхыраара рыҭара иԥшьоу усуп. Урҭ еснагь ахшыҩзышьҭра ҷыда рымазароуп. Абри атема иазкуп Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Гәдоуҭа инхо Тера Азиз-иԥҳа Аџьба Ахба ақалақь аҟны дыззымдыруа даара имаҷҩуп. Зыԥсҭазаара зегь ахьтә 35 шықәса иназынаԥшуа арҵаҩра иазызкыз, лаамысҭашәареи луаҩра ҳараки лыразреи рзы ҳаҭыр ду лықәуп. Лыҷкәын Даур иакәзар, иреиҳау аҵара даналга рҵаҩыс, нас зынӡа дышқәыԥшызгьы Ҟәланырхәатәи ашкол аиҳабыс аус иуан. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны абџьар шьҭихит. Дхәын ианвартәи ажәылараан, далахәын марттәи ажәыларагь. Уаҟа фырхаҵарала дҭахеит, ианашьоуп иорден. Ахаҵа инапы зыкхаз Тера лыҩны иаҭаххаз рацәахеит, зегь раԥхьа иргылан ахыб. Уи 10 шықәса инеиҳаны ақәа кылсуан. Уи изы иршаҳаҭгоуп уажәы ижәбо алагьанқәагьы. Мышқәак раԥхьа араион ахадара иҟарҵаз ацхыраарала лыҩны ахыб аԥсахра нап аркуп. Иаха асааҭ 12 рыбжанӡа аус руан. Абра агәылагьы алашара рзааиган, алашара даргьы иаргьы ирыман абра иқәын. Нас сҽысшьуа саналага, илбааит, даргьы алгеит, амала ақәа кылымсратә еиԥш иҟарҵеит. Иҿыцны ианургыло иаҳа имариоуп уажәы абарҭ зҿу аҵкьыс. Убас аџьабаа рбоит, абри иаԥшьуп зынӡа, ишәаҟәыҵ, наҟ иамшәх сҳәан, исхыччо иалагеит. Изхысҳәаауа, абриаҟара аилахарақәа иҟаз, абриаҟара амамзаарақәа иҟаз зегьы шәхаганы, аиҳабырагьы, араион аиҳабыра роума, Аԥсны аиҳабыра роума, зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас еиԥш азҿлымҳара ахьрылшаз. Аҩнаҭаԥшәмаԥҳәыс ишҳалҳәаз еиԥш, аргылаҩцәа ламыс-цқьала ҩнапыкла уахи-ҽни еилымхкәа аус руеит. Урҭ рнапхгаҩгьы агәра ҳиргеит иаарласны уи шыԥсахуа. Амшқәагьы умак узықәгәыӷуа акәым, аха иахьа ҩымш ҵоит аусура иаҿуижьҭеи, уаҵәы амш анҵәамҭаз иахдыркәшоит аусурақәа зегьы. Ҳанҵамҭа азырхара ҳанаҿыз ҭелла ҳзыҿцәажәоз Павел Оҭырба агәра ҳиргеит уаҵәы аусурақәа зегьы шхыркәшахо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Алада Новгород имҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи абизнес-саммит 2015. Уи иалахәуп Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи рхаҭарнакцәа. Раԥхьатәи амш азы имҩаԥгаз апленартә еилатәара иалахәын Алада Новгородтәи аобласт агубернатор Валери Шанцев, Кировтәи аобласт агубернатор, азакәанԥҵаратә еизара аиҳабацәа, абизнесуаа. Иара убас аԥсуа делегациа алахәын ақыҭанхамҩа аизырҳара азҵаара иазкыз астолгьежь. Алада Новгородтәи аобласт ақыҭанхамҩа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Куренчикови ҳделегациеи реиԥылараан ирылацәажәеит ақыҭанхамҩа аганахьала русеицура азҵаара. Асабша, сентиабр 12 рзы имҩаԥгахоит Урыстәыла аудит аҿиара актуалтә зҵаатәқәа захьӡу анаука-практикатә семинар. Ажәахәқәа рыла иқәгылараны иҟоуп Урыстәыла аудит палата аспециалистцәа. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леуан Кәарҷиа иажәақәа рыла, аудит атема Аԥсны азы хра злоу зҵаароуп. Иахьа имшироуп Аԥсны ашьапылампыл алегенда, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Асовет Еидгыла ачемпион Ахрик Цәеиба. Иара ишьапылампылтә ԥсҭазаара ашьаҭа акит иқалақь гәакьа Гәдоуҭа. Ашьапылампыл асыҩ анаҩстәи ихьӡарақәа ртәы дазааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Ахрик Цәеиба дызлалкаатәу аҟазшьақәеи аихьӡарақәеи рацәоуп, аха иҟоуп иазгәаҭатәу ҷыдарақәак. Иара ишьапылампылтә мҩаҿы дыхәмархьеит Асовет Еидгыла, Украина, иахьԥшым аҳәынҭқаррақәа Реидгыла, Урыстәыла еизгоу, еизгоу адунеи уҳәа хә-командак рыҟны. 1992 шықәсазтәи Европа ачемпионат иалахәыз аԥсуа шьапылампыласҩ аспорт ду аҟны ихьӡ аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Для Абхазии, для становления абхазского футбола и вообще для узнавания абхазского футбола за пределами республики, конечно, оказал большое влияние вообще на развитие, потому что это человек, который узнаваем не только в Абхазии, не только в России, но и за её пределами. Человек, спортсмен с большой буквы, которому сегодня исполняется 49 лет. С таким замечательным событием мы его и поздравляем. Ахрик Цәеиба Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы шьапылампылтә школ дааӡамҭоуп. Иара раԥхьатәи азыҟаҵаҩыс диман Владимир Шамба. Анаҩс дышқәыԥшыз Аҟәатәи Динамо аҟны ахәмарра далагоит. Уи ашьҭахь Хабаровск, Қарҭтәи Динамо. Иаҳа иҭәымҭа аҭагылазаашьа аԥхьара иауеит Киевтәи Динамо ахь. Уаҟа Асовет Еидгыла дагьачемпионхоит. Ахрик Цәеиба еснагь ахьчараҟны дыхәмаруеит. Будучи молодым, был замечательным защитником, и сейчас он не растерял свои физические кондиции. Он играет и за сборную Абхазии, за ветеранов, он играет за сборную России, за ветеранов, и очень успешно выступает, потому что ежегодно в Москве проходят турниры, в которых он играет, очень достойно защищает честь страны и нашей республики, и России. Поэтому о его таланте, о его возможностях как футболиста можно говорить очень много. Сандро тоже является футболистом, тоже парень, который обладает большим потенциалом, на наш взгляд, который также играет уже в национальной сборной Абхазии, в олимпийской и в молодёжной сборной России тоже он играет. Поэтому очень приятно, что у такого замечательного спортсмена, у такого замечательного футболиста растёт сын, который тоже пошёл по стопам своего отца. Карян, подача, Цвейба, гол! Сандро Цвейба, 2:2! Динамо иалкаау клубуп Ахрик Цәеиба изы. Иахьагьы иусура Москватәи Динамо иадҳәалоуп. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи Динамо ахада Асҭамыр Адлеиба иазгәеиҭеит, ҳтәыла аҟны еснагь ашьапылампылтә баҩхатәрақәа шыҟаз, иара убас жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу, раԥхьа игылоу дышреиуоу Ахрик Цәеиба. Ахрик после детской футбольной школы в Гудауте официально первая его команда была, это Сухумская «Динамо». То есть он выход в свет называется. Он, правда, не сыграл в чемпионате СССР ни одной игры, но он сыграл подготовительный турнир перед чемпионатом Советского Союза. Потом его заметили, и он уехал в Хабаровск, если я не ошибаюсь. Из Хабаровска он попал в Тбилисское «Динамо», из Тбилисского «Динамо» в Киевское «Динамо». Самые большие заслуги у него там. Он там был чемпионом СССР. Это очень серьёзный был турнир тогда, в то время. И был ещё обладателем Кубка СССР. Потом он уехал в Японию, в Китай, Уралан, там все остальные игры. Но он ещё, вернувшись в конце, играл в московском «Динамо». То есть фактически он был игроком четырёх динамовских коллективов. Самый настоящий динамовец. У нас в нашей истории сухумского «Динамо» он записан номер один, потому что всё-таки это такой один из самых легендарных игроков. Мы им гордимся. Проводим турнир свой детский на приз Ахрика Цвейба. Всегда с ним на связи, он наш ближайший друг. 49 шықәса зхыҵыз Ахрик Цәеиба иахьагьы аветеранцәа рыбжьара аицлабра аныҟоу ашьапылампылтә даҿы дубоит. Избанзар, ахьчараҟны Ахрик Цәеиба ихьӡ еицамкәа иаанхеит. Уи Асовет Еидгыла ашьапылампыл аҭоурых аҟны еицакра шақәым еиԥш. Адгәыр Гәынба, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша сентиабр 11 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Иаашәышьҭала шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо иаҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы хәашоуп, шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аҳауа ԥхара ҽынла 25 градус рҟынтәи 32 градус рҟынӡа ихалоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр. Аҳаир қәыӷәӷәара ҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 16, ҽынла 27 градус. аҩаӡара рҟынӡа инаӡоит, аҳауатә лашәақәа рыда, Лаҭа уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 31, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 24, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 31, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара ԥсыҽуп, 25 хынҩажәи 25 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар рызгәаҭарақәа рҟынтә, сентиабр мзазы акәыбырқәа еиҳа ирацәахар иҟаз аасҭа, ноиабр мза хьшәашәарахоит. Ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.